Koroona siin, koroona seal, koroona eega nurga peal. Vetsuroll siin, vetsuroll seal, vetsuroll eega nurga peal. Kallis Jaanika. Tere inimesed, tere YouTube, tere tulemast tagasi minu kanalile, kuhu te olete jälle tulnud vaatama minu nägu. Tähelepanu vajadus. Igastahes tere inimesed. Kuidas teile meeldib mu uus vetsupaberist tehtud turbanilaadne peatoode? Mõtlesin, et ma raiskasin siin seda vetsupaberit, et teen natuke reuse and recycle. Greta Thunberg on kindlasti mulle väga uhke. How dare you? Mida on vahepeal maailmas toimunud? Paari kuu jooksul on õhtunud rohkem kui mu terve elu jooksul kokku. Võiks öelda, et maailm on viimase kuu aega täiesti upside down. Mis on juhtunud viimasel ajal? Vähem kui 2 nädalat tagasi ma kolisin tagasi Eestisse kogu selle fucking koroonapaanika pärast. UK on täiesti lupus, kõik on kinni, mul ei oleks seal olnud niikuinii midagi teha. Nii et ma olen siin, läksin poodi, vetsupaberit nii palju, et ullala. Obviously fucking paanikaolukord. Paanikaolukord, võib ka olla paanikaolukord. Eriolukord on riigis, aga ausalt ka vahepeal mul on siuke tunne, et kui ma kuulen ühe korra veel selle kuradi fucking viiruse kohta midagi, siis ma... Coronavirus! Aga jah, igastahes ma olen selle karantiini aega siin Eestis jõudnud päris palju enesearendavaid asju teha. Näiteks ma õppisin ära Fifth Harmony Work From Home koreograafia. Siis ma õppisin veel selgeks, kuidas mängida One Directioni What Makes You Beautiful enda telefoniga. Põhimõtteliselt nagu telefonid... Okei, ma lihtsalt näitan teile. Who was the last person you had sex with? Midagi oli veel. Jaa, sain veel aru, kuidas endale lõputustest kogustes toitu kõhtu mahutada. Bitch, I'm a fucking pro. Ma lasin nii palju seda fucking kõhu värskendavat õhku, et mu kops on koos. Appi, ja vahepeal oli ju ka Eesti laul, mille vabandust võitis Uku Suviste. Ja Eesti laulu 2020 võitja on Uku Suviste! This life can be. You got that right. Never imagine the power. Mis asjad on need küünlad ja see märk? Love. See on reaalselt full on Pinterest moodboard. Aga prouadele meeldib. Ma olen vist sellel võistlusel kaotanud igal võimalikul viisil, mis võimalik. Ma olen 10 lugusid saadnud, mis pole kunagi kuskil jõudnud. Ma olen poolfinaalist välja läinud, ma olen disklahvi saanud, ma olen teiseks jäänud ja... Ma olen lõpuks võitnud Eesti laulu, aga ma ei saa ikka Eurovisioonile minna, sest et Eurovisioon jääb ära. 65 aastas ajaloo jooksul Eurovisioonil esimest korda see 65 kontsert jääb ära. Okei, ma olen aus, mulle ei meeldinud see laul üldse, aga leiutada viirus lihtsalt selleks, et Uku Suviste ei saaks Eurovisioonile minna, on küll nüüd natukene liig. Hashtag Ukule määratud. Aga ülipaljud inimesed on küsinud minult, et okei, mis oli siis sinu lemmiklaul? Mul ei olegi lemmiklaulu, kõik oli suht halb. Nagu ükski aasta oleks midagi head. Aga ma lihtsalt pean mainima ära meie vabariigi säravama tähe. Sünne the motherfucking Valtri. No see bitch serveeris ikka korralikult. Palun vaata, tüüa toja praksa sind. Jaakupile elame kaasa. Vau, miks just Jaakup ja? Vau, miks just Jaakup ja? See esimene asi, mis sulle Jaakupile mõeldes meelde tuleb. Tema laul. Vau, sina oled ka Jaakupi fänn või sa oled hoopis Sünne poolt? Ma olen Sünne poolt. Miks sa oled Sünne poolt? Sünne on mu iidol ja ta on tõeline ikoon. See, kui enesekindlalt ta seda ütleb. Sünne on mu iidol ja ta on tõeline ikoon. Kui keegi mult kunagi veel küsib, et miks sulle Sünne nii väga meeldib? Sest Sünne on mu iidol ja ta on tõeline ikoon. Kuidas on see võimalik, et Sünne on su iidol? Sa ei ela ilmselt Tallinnas. Sa küll ei saa olla Tallinnast, meile siin Tallinnas meeldib ainult suurlinna muusika. Sa ei ole Tallinnas. Sünne fucking Valtri on klassi muusika. Ta on klassidele loodud. Mida sa ajad? Mida sa ajad? Mida sa ajad? Sa ei ela ilmselt Tallinnas. Ta alati jääb nooreks, ta on fantastiline ja ta on väga lõbus. Fuck yes! Goals. Ma tahan, et iga kord, kui keegi küsib, et miks sulle meeldib Evert Poom nii väga? Sest ta jääb alati nooreks, ta on fantastiline ja ta on väga lõbus. Nii et sa kordi kerri ja pane oma rasid
ja muidugi ma ei saa unustada. Ma rääkisin sellest natuke enda Instagrami stories ka. Eesti Lauluga veel seoses. Ma vaatasin galeriid, on ju. Meie oma Evert Paul Poomer oli Eesti Laulu crowdi sees. 65-aastase ajaloo jooksul Eurovisioonil esimest korda. 7 ja me alustame. Tere õhtu. Nõud oled ära pestnud ja oled seda nõudepesu vedelikuna. Me oleme imbunud koorekihti. We made it. We made it. We made it. Levib info, et ametlik nakkustest tegelikult ei tööta. Välismaalt pärit postitus algab sõnadega. Ma sain selle sõbralt, kelle vend töötab Stanfordi haigla juhatuses. Pakub välja hoopis koduse testi, kus tuleb 10 sekundit hinge kinni hoida ilma köhimata. Palun saada ja jaga seda kõigile oma pereliikmetele ja sõpradele. See on fucking classic. Ma tegin reaalselt samasuguse postituse Twitterisse. Tegelikult minu sõbranna ema töötab seal Tartu kliinikumis ja nad räägivad tegelikult palju paremat juttu. Veereta 3 korda kaussi ja ütle sinna ja ta ütleb sulle, kas sul on koroona. Koroona siin. Paanika puhkes siis, kui rahvas tormas kauplustesse toitu ja WC-paberit varuma, mida õhutasid takka omakorda videod ja fotod tühjadest riiulitest. Kõige menukam klipp osutus tegelikult üheks Pärnu Selveriks, mis pidigi minema esmaspäevast remonti. See on reaalselt screenshot minu Instagrami story'st, kui ma share'in seda videot ja ma olin nagu mingi oh my god, Eestis on inimesed veel rohkem paanikas kui UK-s. Aga siis tuli välja, et see oli fake video, inimesed kommenteerisid mulle seda ja ma postitasin enda story'sse ka selle, et see on fake video. Tere! Mida sina kui pereterapeut ennustad? Mul on selline tunne, et praeguses olukorras pereemad peavad ikkagi natukene rohkem tegema. Et lisaks sellele, et terve kodu on vaja puhas hoida ja süüa teha, nüüd on vaja ka siis koolitööd ära teha ja mehele ka veel süüa teha ja rahustada ja niimoodi 24/7. No mul on siiski tunne, et minu eit peab ikka rohkem tegema. Mis arvad, et ma hakkan seal pesu pesema ja süüa tegema. Tõmbaku köök ja toit panni peale ja pann laps ka magama. Mina kuradi tõmban pikali, panen arvuti laua peale ja on majas. Ja kui tuli läheb kustu, siis oi, kus olgu rahuldatud. Ja mis puudutab toidu tegemist, siis täna teen mina lõuna, homme teed sina lõuna. See ongi nii, et mees ütleb, tahad, et teen süüa või? Tahad, et teen süüa või? Viiner ketšupiga. Palun väga, praeleib viiner ketšupiga. Väga maitse. Tahad, et teen praegu siia? Teen viiner ketšupiga. Siis homme ütle mulle veel või? Homme ütled veel mulle või? Tee ise siia. Mida veel? Kõige tähtsam asi on leida selles olukorras praegu mingisugunegi personaalne puhkus. Ei, ma seda ei ütleks. Vastupidi, et üksteisega näiteks rääkida. Ta hingab ja see juba ärritab. Et kuidas siis karantiinis olles leida puhkust? No ma siiski tahaks veel kord toonitada, et minu meelest ei tule mitte leida puhkust, vaid tuleb leida seda koos olemise rõõmu. Kuidas ma enda naisele nüüd hakkan ütlema, et mul on natukene puhkust vaja temast? Kuidas ma võiks endale tutvustada, et mul on võib-olla soov ühe teise naisega natuke koos olla? Tõesti, esimese päeva sa räägidki naisega juttu. Teise päeva ka kuidagi midagi. No ma arvan, juba 4.–5. päevaks on juba keeruline lihtsalt jututeemat leida. Ma tõesti arvan nii. See tundub nagu, et tal on mingi väga isiklik lugu rääkida. Võib-olla mõned soovitused, millest kinni hakata või kuidas nagu jaotada seda vestlust või midagi muud. Siis on küll pahasti, kui teil oma abikaska jätkub ainult esimeseks 4 päevaks juttu. Miks sa oled siis oma naisega koos, kui sa ei taha temaga koos olla? Võib-olla ma ei saa aru, võib-olla ma olen noor, võib-olla ma ei ole kunagi tegelikult olnud suhtes, aga ma olen suhteliselt kindel, et kui sa oled kellegiga koos, siis sa peaksid olema just õnnelik, et sa saate ka veeta nii palju aega, kui sul vähegi võimalik on. You know what I mean? Küsisime Eesti inimestelt, kuidas on kõige parem meetod, et tüli ära lõpetada ja siin on nende vastused. Hea seks. Hea seks. Hea seks. No muidugi hea söök ka aitab. See on nii klassik hästi. Naine teeb head sööki, siis ikka saab tülist välja. Nagu minu puhul aitab see, kui Kristjan toob mulle mäkki. Bitch me. Oh my god. Kellel on füüsiline lähedus kõige tugevam külg, siis tuleb üksteist kallistada. Isegi täna. No kuulge, kui te elate ühes korteris, nagu te ütlesite, 45 ruuduses, magate ühes voodis, siis see kallistamine käib asja juurde. Tervitused kõikidele paaridele, kes praegu on tülist. Pidage vastu, ei ole see nii pikk aeg midagi. Pidage vastu, ei ole see nii pikk aeg midagi. Varsti saab läbi ja siis saad jälle kodust välja, tööl käid. Ei peagi naist nägema enamus aega päevast. Tere inimesed! Tere! Täna on järgmine päev. Ütleme lihtsalt nii, et... ma lõpetasin põrandal.
äkki järgmine kord minimalistlikumalt. Kiirabi viis täna enne lõunal koroonaviiruse kahtlusega hotellist nakkushaiglasse 2 noort Hiina turisti. Kahtlus tekkis hotelli töötajal, kui 2 Hiinast saabunud noort eelistasid Eestis aega veeta peamiselt hotellitoas. Vähe sellest, et see uudis on lihtsalt nad on illustreerivate kaadritena kasutanud lihtsalt mingisuguseid suvalisi Aasia turiste Tallinna tänavatel. Võtta üles nüüd mingid jaapanlased või hiinlased või mingid üks ja sama asi. No saad aru küll. These guests have been showing flu symptoms, let's put it this way. Okei, Mara, see, et nad natukene näost ühetavad ja et neil energiat pole, ei tähenda, et neil kohe koroona on. See tähendab, et neil oli lihtsalt väga-väga lõbus. Vaesed noored. They also refused to come out of the room and didn't let anybody else to go into their room. They didn't let anyone come in the room. They were showing flu symptom, red face, making really pain sound in their room. They were like, ah. I thought they were really die and they put corona everywhere and it started. All combined made me make a decision. We need to consult with medical authorities, knowing that they do come from the risk group, they're Chinese. They come from the risk group. They're Chinese. Hiinlased ei ole riskigrupp, Miss Blumboard. Okei, Hiina oli nii-öelda riskipiirkond tõepoolest sel hetkel, aga hiinlased ei ole riskigrupp. Või no mõnes mõttes tegelikult on. Maarasugust inimeste rassismi riskigrupp. I hope it's a good test run for everybody when the real situation comes. Lemmi, kuidas ta proovib õigustada, mida ta tegi. Hope it's a very good test run. Äkki tal on hoopis koroona, ta kogu aeg peab õhku võtma. Also, läbivaatuse järel selgus, et turistidel ei olnud ka gripisümptomeid. Nii et kahtlustada nendel koroonat oli tegelikult täiesti põhjendamatu. Sa ei lähe inimestega rääkima, sa ei küsi neid, kuidas neil olla on, vaid sa lihtsalt eeldad, et nad varjavad midagi ja sa kutsud neile kiirabi. Oh, super! Really good! No ja muidugi, varem või hiljem pidi see fucking koroonaviirus niikuinii Eestisse lõpuks jõudma. Täna jõudis koroonaviirus Eestisse. Kuidas teie nüüd püüate ennast kaitsta selle asja eest? Ei, pesen käsi ja kõike värki-särki. Ma elan Saaremaal, nii et ma olen väga ohutus kohas selle jaoks. Ma elan Saaremaal, nii et ma olen väga ohutus kohas selle jaoks. Kõige enam haigusjuhte on Saaremaal, kus 10 000 elaniku kohta on 126 koroonapositiivset. Mul tuli sõnum! Ma olen väga ohutus kohas selle jaoks. Igastahes, kui teil peaks kunagi olema plaan minna sinna fucking Scholli hotelli, siis ma sügavalt soovitan teile teha kõik, et ei tunduks nagu te oleks saarlased, sest et võib-olla Miss fucking Blumboard kutsub teile kiirabi. Aga kindlasti paljud mõtlevad, et miks Saaremaa? Kuidas see on võimalik, et Saaremaal on kõige rohkem nakatunuid Eestis? Kust see kõik küll võis alata? Kõik algas sellest, et saarlaste korduskohtumine itaallaste võistkonnaga pidi algselt toimuma Itaalias, aga nagu praegu moes, see jäeti ära, sest Lombardias avastati koroonaviiruse juhtumid. Nagu praegu moes. Nagu moes, sest Lombardias avastati mõned koroonaviiruse juhtumid. Selleks hetkeks, kui Kanal 2 reporter seda näitas, oli Lombardias peaaegu juba 6000 nakatunut ja 300 surma. Mõned koroonaviiruse juhtumid, nagu moes. Lõpuks läks nii, et hoopis itaalased sõitsid Kuressaarde ja mängisid saarlastega lausa 2 mängu. Lõpuks läks nii, et vedas raisk, tulid hoopis Saaremaale. Terviseameti labor tuvastas 2 täiskasvanud saarlasel nakatumise koroonaviirusesse. Saarlased võisid viiruse saada Saaremaad külastanud Itaalia võrkpalluritelt. Okei, see teatud reportaaž pärineb siis 7. märtsist, enne seda, kui ühtegi koroonaviiruse juhtumit üldse Saaremaal tuvastati. Iroonilisel kombel on selle uudise nimeks koroonaviirus mängis sel nädalal Saaremaa rahvale pihku maiuspala. Maiuspala! Ja langeb kuju, koroonaviiruse lahti taas. Ani kaitse või kaalule kuju, koroona käib püsti ja pikali maha. Nagu mind maastaja lahti, raputab üksi ja juust. Samas me hoolega mahti, saab koroona kell 6. Ja langeb kuju, koroonaviiruse lahti taas. Ani kaitse või kaalule kuju, koroona käib püsti ja pikali maha.
taksi.